Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni ahcun ralhmai nornak maw, psywar zone timi ṭhenkhatnak kan ngaitlang sal ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le commentnak thawn in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Kum 2024 August thla ah nisuahnak saklam ralhrang hmunpi Yamakha a tluksiat hnu, Pyin Oo Lwin ti kawhmi Myi lam an hringhro vivo thei vekin Mandalay saklam ih um Singu, Thabeikkyin, Tagaung khuapi pawl a tluksiat hnu Mandalay khuapi tiang an hringhro thei. Hi vek dinhmun ruangah Byuha hmu, Dutama, Sakakha hmu, Tama hmu, Sakakha hmu, Taihmu pawl tiang an sinak colhtermi an um ih a thi khal an um ih hleiah kaihtong khal an um. Ṭhenkhat cu thawngthlak an tong ih thah ding tiangin an parih thuṭhen catsakmi an um. Ralhrang tenau pawl cu lak ding um nawn lo khop tiangin an dinhmun a besia. Hi vek dinhmun hnuai ah ralhrang bawi bik Min Aung Hlaing cu Mandalay, Taunggyi, Loikaw le Sisaing khuapi lamah amah rori poksuak in an sun zomi hmunram pawl laksal ding thu a sim ih beidong zet zo a kut hnuai bawi pawl hnenah thu tampi a forh hai. Ralhrang pawl cu ralhmai an nor kirsal ngaingai tum an bang ruangah fimkhur a ṭul zet. Curuangah an operation dinhmun le ralram dinhmun pawl cu a tanglam vekin kan hmu thei. Myanmar ram saklam Sonprabam kiangkap cu Kachin Lutmyaukyi Tamro KIA pawl in an la ih Putao le Myitkyina pawl khal an kham thluh. Cuvek thotho in Tanai le Phakan hmunram lam pawl khal KIA pawl in an kham ṭheh. Myitkyina, Mokaung, Mohnye, Nansi Aung tiang tlangleng zin tluan cu ralhrang pawl in an kilhim ih tlangleng zin le Eyauri tivapi karlak cu KIA le Kachin Pyine Pyithu Kakweye Tat KPDF pawl in an kilhim. Nansi Aung thlanglam Mawlu lam cu PDF pawl in an kilhim. Mandalay ihsin Myitkyina karlak Eyauri tivapi nisuahnak lam ralhrang pawl ih kilhimmi hmunram pawl cu Waimaw, Bamaw, Mansi, Shwegu, Madaya, Mandalay khuapi pawl lawng an si ih a dang khuapi le hmunram pawl cu PDF pawl le tlangpar hriamkai EAO pawl in an kilhim. Mandalay, Pyin Oo Lwin nisuahnak lam le nisuahnak saklam ih um Shan ram lamah Muse, Tanyan, Maiye le Tibaw khuapi le ralhrang kem malte lawng ralhrang pawl in an kilhim thei ih khuapi dang le hmunram tam sawn cu EAO pawl in an kilhim. Mandalay saklam le Shan ram saklam ih ralbuainak ruangah Pyin Oo Lwin le Mandalay khuapi cu raldan in an hringhro thei. Sagaing ramṭhen saklam Pinlebu, Indaw, Htee-Chaing khuapi pawl cu PDF pawl in ralhmai nor in an do rero ih a dang Sagaing ramṭhen hmunram dang lamah cun Pyauhcha ṭat pawl an cangvai. Mandalay thlanglam Myinchaing Khayaing, Tara U, Nyaung U Khayaing pawl, Magway ramṭhen Pakhoku, Gangaw peng lam khalah Pyauhcha ṭat pawl an cangvai ṭha. Minbu peng lamah cun tawkfang an cangvai thei. Chin ramkulh saklam ih um Falam, Hakha, Thantlang le Tedim khuapi pawl, thlanglam ah Mindat, Kanpetlet khuapi pawl lawng ralhrang pawl in an kilhim ih hmunram dang pawl cu Chinland Defence Force, CDF pawl in an kilhim. Rakhine ram lam ih Maungdaw cu tlusia zik dinhmun a thleng. Sittwe, Kyaukphyu, Taungkok, Ann pawl cu an kulh thluh ih Gua khuapi lam panin AA pawl ralhmai an nor rero. A dang peng hmuahhmuah cu AA pawl kut sungah a um. Pago tlangtluan nisuahnak lam le Sittaung tivapi nisuahnak lam Shwekyin, Kyaukgyi kiangkap pawl cu Karen Amyotha Asee-Ayone KNU le PDF pawl ih hmunram a si ih Taungu vanzam kirawn cu PDF pawl in an ralthuam pawl an kapsannak hmun a si. Pago tlangtluan nitlaknak lam Tayawari peng, Pyi peng lamah Pago lam ih hrambun Pyauhcha ṭat pawl ṭha tein an cangvai thei. Shan ram thlanglam Sisaing, Pinlaung le Inn lamah PDF, KNDF le Pa-U Amyotha Lutmyaukyi Tamro PNLO pawl an cangvai ṭheu. Karenni lamah cun Tanlwen tiva nisuahnak lam Shadaw, Mese peng lamah cun Karenni ṭangkhawm pawl in an kilhim ih Loikaw, Phasaung, Bawlakhe, Frusu, Timosu khuapi pawl cu ralhrang pawl an um. Asinain pehzomawknak lamzin pawl le hmunram tam sawn cu Karenni pawl in an kilhim thei. Ralhrang pawl in tuiṭum ih an do sal ruangah Loikaw khuapi sung hmun tam sawn cu ralhrang pawl in an la sal thei. Karen ramkulh thlanglam ih um Phabun cu KNU pawl ih kut sungah a um ih Tanlwen tiva le Sittaung tiva karlak ah KNU, PDF le Bama Pyithu Lutmyaukyi Tamro BPLA pawl an um. Hpa-an, Hlaingbwe, Kamamaung Data, Nabu, Congdo, Kawkreih pawl cu ralhrang pawl kut sungah an um hrih ih, Myawaddy le Kawkreih karlak ih Asia lamzinpi cu KNU le a ṭuanpi pawl in an kilhim. Kawkreih le Myawaddy motor zin ih thlanglam ih Lekehkaw a Myaukong le a Nangkuen Byuha cu tu an do rero lai fang a si ih, Wawli sakhan pakhat lawng ralhrang pawl in an kilhim thei. Mon ramkulh ahcun Tengzayat ihsin Mawlamyaing tiang, Mawlamyaing ihsin Ye Dawe motor zin tiang ṭangkhawm pawlkom pawl piauhcia in cangvai in an kilhimnak ram a si. Tanintharyi ramṭhen Bei le Dawe peng lam khalah piauhcia ih cangvai pawl an hlawhtling zet. Ralhrang pawl in ṭha tein an uk theinak asilole do awknak suak lem lonak hmunram pawl cu Yangon ramṭhen, Ayeyarwady ramṭhen, Bago ramṭhen sungah cun Pyi lamzinpi le Ayeyarwady tivapi karlak, Magway ramṭhen, Magway peng, Minbu peng, Chau peng, Aunglan peng, Naypyidaw, Mandalay ramṭhen, Mandalay khuapi, Meiṭhila peng, Yametin peng le Nyaung U peng, Shan ram thlanglam ih um Lengkhe peng, Shan ram nisuahnak lam ih um Chaintong, Tachileik, Mainsat, Mainyan le Maintong peng pawl an si. Shan ram thlanglam Nansan, Luaile, Mainsho peng lam ahcun do awknak a suak lo nain Shanpyi Tawtayi Party, SSPP le Wapyi Tuisi Ngiungyi Ṭamraw, UWSA pawl ṭanhmun khuar in an cangvai. Do awknak suah dah lonak Yangon ramṭhen, Ayeyarwady ramṭhen, Padaung le Minbu peng pawl khal Rakhine thlanglam tlu sisehla la an boruak a danglam thluh thei ding. Ralhrang pawl cun Myanmar ram pumpi kilkhawi thei dingin khuapi pawl le pehzom awknak zin pawl ah ralhrang camp 5000 lenglo an ret. Dothlengnak tuahtu pawl thazaang an cak vivo ih camp fate pawl an lak rero ruangah an camp fate pawl cu kil nawn loin khuapi pawl sawn kilhim dingin ralhrang thazaang 100 kiangkap ihsin 1000 kiangkap tiang ret in camppi cang pawl lawng an kil. Ralhmai nor thiam nawn loin khansit a khamtu lam sawn lawng an ṭang thlang. Tui kan hmuh theimi cu Shan ram saklam, Kachin, Sagaing, Mandalay, Chin le Ayeyarwady nitlaknak lam ih Magway ramṭhen hmunram pawl, Karenni, Karen, Mon, Tanintharyi pawl cu an kilkhawi thei nawn lo ih khuapi pawl lawng thupi ah ret in ralhmai an nor thei nawn lo ruangah a khamtu khansit lam sawn in an ralring. Tui ralhrang pawl ih cangvaih dan cu pehzom awknak lamzin pawl ziangtlukin harsa hmanseh, ralhrang thazaang zatel umnak an camp pawl cu dungsip nawn loin an do ṭenṭoter. Cule tlunlam ihsin vanzam thawn an bawm. Hriamhreipi thawn khal hmunhla ihsin an bawm aw ih hleiah an ṭulmi hriamhrei pawl le ei-in pawl khal tlunlam ihsin an kuat aw ṭheu. Tibaw ih hrambun camp pathum pawl khal a dang camp ih ralhrang thazaang an kuat bet ih dungsip hrih loin an do ṭenṭo. Tibaw cu Lasho le Naungkawlung karlak ih amah lawng tang a si zo nain theitawp suah in ral an khamter ṭenṭo lai ti kan hmu thei. Muse khuapi khal cuvek thotho in suahnak zin nei nawn lo ruangih do ṭenṭo fang an si. Cuhleiah Laiza, Dawphungyan, Sainlung kaba ihsin dungsip sal ralhrang pawl cu Mumauh, Khamaya 347 ah ral an khamter. Tandwe peng ih dungsip ralhrang pawl cu Maung Shwe Li tipar camp ah umter in ral an khamter. Lasho do awknak ih dungsip salmi ralhrang pawl cu ralhmai an nor sal nain an hlawhtling lo. Mumauh khuapi Khamaya 347 ralhrang camppi a tluksiat hnu, Bamaw ih ralhrang umsun pawl ṭangkhawm in ralhmai an nor sal nain an fehnak lamzin ihsin mipi ralkap pawl in an do ruangah hmai an nor bet sal thei lo. Rakhine ram lam ih ralsung ralhrang pawl cu ralhmai nor bet sal ding hmel an pu lo. Khuapi pakhat an sun asile a dang khuapi ih an ralhrang camp an do bet thei lonak dingah lilawn pawl cu bom thawn an siatsuah. Rakhine ram ih lilawn an siatsuahmi hmuahhmuah cu 22 a kim zo. Sittwe khuapi cu mipi ralkap pawl in an do zik thlang tiin thu an theih ruangah Mingan kiangkap ah hmunram thianfai ding ih fehtu ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an rak do ih dung an sip sal. Ralkhamtu dinhmun ihsin ralhmai nor sal tum in malte an cangvaih khalle an hlawhtling lo. Ralkhamtu lam sawn ṭang ih an umnak ralhrang camp pawl do an tuar tikah ralhrang thazaang daih aw lo buainak an tong ṭheu. Kum 2024 Tantwe do awknak ah Ṭamah 11, Sakakha 7 ih ralhrang pawl an kuat thei nain siatsuah ṭheh an tong thotho. 1027 Operation ṭum hnihnak ah Chaume lam hrang ralhrang an kuat bet nain kum upa zo ralhrang pawl an kuat ih mipi ralkap pawl in an rak thianfai thluh. Kum 2024 September thla thar lamah Pinlebu lam ih kuat betmi ralhrang pawl cu PDF ṭangkhawm pawl in an lamzin kham in an do ih ralhrang 80 hrawng an kai. Cumi sungah ralhrang ralkap ngaingai 12 lawng an tel ih a dang 70 hrawng cu ralhrang ṭuan ding ih an kaih cawpmi pawl an si. Dungsip loin ralkham ṭenṭo pawl hnen ih kuat dingah raldo thiam lo, ralram feh dah lo ralhrang pawl lawng an nei zo ti kan hmu thei. Ralhrang pawl cun Luaikaw khuapi an do sal ih Karenni Luaikaw khuapi cu an la kir sal. Saklam ihsin Karenni ih dothlengnak tuahtu pawl hnen ih kuatmi hriamhrei pawl cu ralhrang pawl in an kham ih voi thum hrawng an kaihsak. Cuvekin an hriamhrei dinhmun ruangah Karenni lam ih dothlengnak tuahtu pawl cu dung an sip lawknak san a si. Asinain Luaikaw khuapi ihsin khuapi dangah ralhmai nor bet vivo thei lo dingin Karenni lam ih dothlengnak tuahtu pawl in an do rero. Pauk peng Sisain khuapi khal ralhrang pawl in an la kir sal thei. Asinain Hopong le Sisain karlak ih motor zin pawl cu ralhrang pawl le Pauk PNO Pyitusit pawl khal in ṭha tein an kilhim thei cuang lo. PNLO le Karenni ih dothlengnak tuahtu pawl kom pawl sawn in an kilhim deuh. Luaikaw khuapi cu Karenni ih dothlengnak tuahtu pawl in an umnak hmun ihsin hriamhreipi thawn an kahbannak hmunah a um ih ralhrang pawl hrangah hnangamte itthat a thei lo. Asinain Luaikaw khuapi an lak sal thei cu ralhrang pawl in hlawhtlinnak maksak zet pakhat ah an ruat. Karenni ih um ralhrang pawl ih tumtahmi cu Karenni ramkulhpi la kir sal dingin ralhmai nor tum hnakin Penlau, Naungdaya ih PNO Pauk Pyitusit pawl thawn ṭangkhawm in Nipiro nisuahnak lam ih um Penlau hmunram lam kilhim in le Nipiro kilhim tum sawn vekin a lang. Karenni ram lam um ralhrang pawl ih cangvaih dan zoh tikah Karenni ram sungah tu hnakin ralhmai an nor bet thei nawn lo ding a si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in pe cio dingin kan lo sawm.